وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ламаз Ӏаддитинарг керста вуй аьлла хаттар ду. Ламаз Ӏаддитинарг шеко йоцуш керста ву, нагахь санна цо ламаз Ӏаддитина делахь вицвелла а доцуш, я наб кхетта а воцуш, я муьлхха бахьанехь цхьа бахьана доцуш, масала, мусафир ву иза. Вуьшта, масала, делкъа ламаз хан хилла, делкъа ламаз хан, ламаз ца доккху цо малхбуза хан хиллалц. Шена туьллий хууш хан тиллакх цуьнан. Ламаз ца динакх цо. И ламаз цо фарз лоруш далахь, цунна жухьуд еш яцахь, дог ца диъна цо ламаз Ӏаддитинехь, партал а ваьлла. Цуьнан ламаз цо Ӏаддитар бахьана долуш и стаг дин чуьра араволуш ву, и керста ву. Цу хьакъехь шеко йоцуш ижмаӀ ю Ӏеламнехан хьайиъна. И ижмаӀ хьаялийна ю Шархь Усул аьлла долу жайни чохь Лаликаис, иштта Ӏабдулла ибн Ахьмадаса шен жайни чохь Ас-Сунна аьлла йолу, иштта Шархь Сунна аьлла долчу жайни чохь, иштта Аджуриса Аш-ШариӀа аьлла долчу жайни чохь схьаялийна ижмаӀ ю, Ӏеламнехан, сахьаби, табиӀи, шеко йоцуш ламаз Ӏаддитина волу стаг керста ву аьлла. Цкъа делахь дуьххьара аят даладо, иза цара и иштта хилара, сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون аьлла. Нагахь санна цара тоба дахь, иштта юханехь ламаз а дахь, юха закат а лахь аьлла. Аьлча тоба дахь бохург шахӀадат дала дахь бохург ду, ламаз дахь аьлла. Цу кепара ламаз шахӀадат далдан улле диллина боху цара. Нагахь санна шахӀадат далийна юханехь стаг ву ламаз ца дахь, хуьлийла цо ца дина долу ламаз дог ца дохуша, я дийр дац ша аьлла дуьхьал ваьлла, башхо а йоцуша и стаг ву дин чуьра араваьлла. Цундела нагахь санна ламаз хан тилийтинехь цо, ламаз хан дӀаяллалц ца деш, цхьа бехказло йоцуша, масала, вицвелла, я наб кхетта а воцуш, цо ламаз ца динехь, цуьнан и ца дар бахьана долуш дин чуьра аравер ву. И аят ду. ШолгӀаниг хьадис даладо цара: بين العبد وبين الكفر ترك الصلاة аьлла. Лайна а, иштта керстаналлина а юкъахь дерг ламаз Ӏаддитар ду, فمن تركها فقد كفر аьлла долу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь. Аьлча мила валахь а ламаз Ӏаддитинарг и керста ву аьлла. Иштта Аджуриса хьадалийна шен жайни чохь كفر من ترك الصلاة аьлла. Керста хилар ламаз Ӏаддитинарг даа ца деш, хан тилларца собар деш шен Ӏийнехь. Иштта кхин дуккха а хьадисаш хьадаладо, масала, Ӏабдуллахьа, имам Ахьмади кӀанта, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: بين العبد وبين الكفر ترك الصلاة аьлла. Лайна а, керстаналлина а юкъахь ламаз Ӏаддитар ду, فمن تركها فقد كفر аьлла. Иштта цул тӀаьхьа иштта хьадалош хьадис ду: بين الرجل وبين الشرك أن يترك الصلاة، وبين الرجل وبين الكفر أن يترك الصلاة аьлла. Стаганна а, иштта ширканна а юкъахь, стаганна а, иштта керстаналлина а юкъахь ламаз Ӏаддитар ду, и ламаз Ӏаддитинарг керста ву аьлла. И хьадис иштта имам хьадис далийна ду. Имам Ахьмада далийна ду. Цунна тӀе а тевжина боху хӀокхо: وهذه الأحاديث التي أوردها المصنف رحمه الله هاهنا صريحة, боху Али Хьамданца. Али Хьамданца боху хӀара хьадалийна долу хӀара хьадисаш Ӏабдулласа, имам Ахьмади кӀанта, صريحة, уьш цӀена къеггина хьан гучудоккхуш ду, في تكفير تارك الصلاة بالكلية، سواء تركها جحودا أو كسلا وتهاونا. Цу кепара боху хӀокхо, хуьлийла и ламаз Ӏаддитина дог ца дохуш, я партал ваьлла, я Ӏаддита гӀерташ Ӏаддитина, башхо яц, и стаг дин чуьра араваьлла ву боху цо. والمراد بالكفر والشرك هاهنا هو الكفر والشرك الأكبر المخرج عن الملة боху хӀокхо тӀаккха. Амма дин чуьра араваьлла бохург, цо дина долу керстаналла бохург, иза доккха керстаналла ду, дин чуьра аравоккхуш волу. لا أنه الكفر الأصغر, жима керстаналла дац иза боху цо. أو كفر دون الكفر, я كفر دون الكفر бохург а дац иза. Аьлча боху хӀокхо, Али Хьамданца боху, Ӏабдуллас бохучунна тӀе а тевжина, ламаз Ӏаддитар хуьлийла иза дог ца дохуш Ӏаддитина цо партал ваьлла, я Ӏаддита гӀерташ Ӏаддитина хуьлийла цо бахьана доцуша, ламаз Ӏаддитина волу стаг иза дин чуьра араволуш ву аьлла билгалдоккху Али Хьамданца Ас-Сунна аьлла долчу жайни чохь 367-чу агӀонехь. Циггахь эцу агӀонехь билгалдоккху цо: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر إلا الصلاة. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабашна гуш ма дацара цхьаьллиг цхьа хӀума ша Ӏаддитча керстаналла хуьлуш долу аьлла, ламаз доцург. Цундела لا يجوز أن يراد به إلا الكفر الأكبر боху тӀаккха цо. Цуьнан маьӀна хила йиш ма яц доккха керстаналле бен аьлла. Аьлча мила валахь ламаз Ӏаддитинарг, цхьа уза цо ламаз ца динехь, дог ца догӀуш, я партал ваьлла, и стаг дин чуьра ара волуш ву аьлла, билгалдаьккхина ду сахьаби, церан иджмаӀ ю аьлла, хьаялайо хӀокхо Али Хьамданца, хӀокху жайни чохь Китабу Сунна аьлла йолу, иштта Ибну Баттий Ибанатул Кубра аьлла долу, иштта Лаликаи Шарх Усул аьлла долчу жайни чохь иджмаӀаш хьаялайо. ШариӀа аьлла долчу жайни чохь хьадаладо Аджуриса, аят хьадаладой: «فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات» аьлла долу аятан тӀе а тевжина, цо хьадаладо, ламаз Ӏаддитинарг иза дин чуьра ара волуш хилара, хӀунда аьлча юха цул тӀаьхьа нах хьабаьхкира, цара ламаз ца дира аьлла долу аятан тӀе а тевжина. Аьлча ламаз ца динарг иза керста ву аьлла. Цундела Аджурис кхидӀа хьабоху: «هذه الأحاديث والآثار في تكفير تارك الصلاة ما يدل على أن الصلاة من الإيمان، ومن لم يصل فلا إيمان له ولا إسلام». Аьлча ламаз деш воцург цуьнан ийман дац я ислам дац боху цо. Аьлча и бусалба ца хилара билгалдоккху Аджурис шен жайни чохь аш-ШариӀа аьлла долу. Цу кепара хӀокху Ӏеламнаха билгалдоккху вайна салафиша, асхьаби, табиӀи, иштта кхаа имами, имам Ахьмади, имам ШафиӀи, иштта имам Малики, АллахӀ реза хуьлийла царна, церан массеран иджмаӀ хилара, ламаз Ӏаддитинарг хуьлийла цо Ӏаддитина дог ца догӀуш, я дог догӀуш, амма ламаз ца дина-кх цо, ламаз тилийтина-кх цо шен хен чуьра. Цхьа а бахьана доцуш, и стаг дин чуьра ара волуш хилар аьлла. ТӀаккха кхузахь хаттар кхоллало, цхьаболчара олу тӀаккха имам ШафиӀис, Маликис а ма ца дина такфир, цаьршимма ма ца аьлла, ламазнаг санна дог ца догӀуш динехь, тӀаккха дог ца догӀуш ца динехь, тӀаккха и керста вац ма аьлла, цаьршимма аьлла, къамел далийна. Цунна жоп ло Али Хьамданца жайни чохь Шарх Усул аьлла долу, шолгӀачу Ӏаматехь, 286-чу агӀонехь. Али Хьамданца боху: «اشتهرت عن الإمام مالك والشافعي رحمهم الله تعالى القول بعدم تكفير تارك الصلاة، والمصنف ها هنا ينسب إليهما خلاف ذلك، وهو الصحيح». ГӀардаьлла дуьйцуш ду боху цо, имам Маликас а, иштта имам ШафиӀис а ламаз ца динчунна такфир ца дора, нагахь санна и ламаз ца динарг цхьа партал ваьлла дог ца догӀуш цо ца дина аьлла, иштта дуьйцуш делахь. Амма хӀокху жайни чохь волу Лаликаис кхечу кепара дуьйцу, цаьршимма кхиниг элира аьлла. Иза нийса ду боху кхо. И боху ду аьлча, кхунна имам ШафиӀис а, иштта имам Маликас а шеко йоцуш стаг керста лоруш вара, ламаз деш воцург, шеко йоцуш стаг керста лоруш вара, ламаз деш воцург, хуьлийла цо ламаз дог ца догӀуш дина, я дита гӀерташ дитина. Цу кепара имам ШафиӀина, имам Маликина а тӀекхоьллинарг цӀе ю, цаьршимма дог ца догӀуш ламаз Ӏаддитинарг керста ца лору аьлларг. ХӀунда аьлча хӀокху меттехь Али Хьамданца и билгал хьадалош ду Лаликис санна. Цул совнаха цаьршимма олийла яц, ламаз Ӏаддитинарг керста вац, нагахь санна дог ца догӀуш Ӏаддитина делахь аьлла, хӀунда аьлча асхьаби, иштта табиӀи иджмаӀ йолун дела. Сахьаби иджмаӀ шеко йоцуш, масала, Ӏелас аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иштта Ибн Ӏаббасас а, иштта Аби Дардаас а, иштта Ал-Барраас а, иштта Джабир ибн Ӏабдиллахьа а, цара массара а хьабилгалдаьккхина ду вайна хӀокху меттан агӀонехь хьадуьйцуш, ламаз Ӏаддитар иза дин чуьра ара волуш хилар аьлла. Иштта табиӀинаш: Муджахид, СаӀид ибн Джубайр, Джабир ибн Зайд, Ӏамр ибн Динар, иштта ИбрахӀим ан-НахаӀи, иштта Ал-Къасим ибн Мухаймира, цара а хьабилгалдоккху шайн кхетамма, ламаз Ӏаддитинарг дог ца догӀуш дина хуьлийла цо иза, я вуьшта реза воцуш Ӏаддитина хуьлийла цо иза, ламаз Ӏаддитинарг цхьаъ бен дацахь, иза дин чуьра ара волуш ву аьлла. Иштта Ӏеламчу нахах аьлла, ва минал фукъахаи хьабала боху кхо: Малики, АвзаӀи, ШафиӀи, Шарик, иштта имам Ахьмад, иштта Исхьакъ, Абу Саври, Абу Ӏубайда. Цара а, церан иджмаӀ ю, церан сацам бу, хилла олий хьадаладо хӀокхо, хӀокху жайни чохь, ламаз Ӏаддитинарг иза керста хилар аьлла. Цу кепара вайна хьан гучудолу цӀа далахь, дог догӀуш, дог ца догӀуш цо и ламаз ца динехь, цхьаъ хан тилийтинехь цо, дог ца догӀуш цхьа ламаз ца деш, иза дин чуьра араваьлла хилар, и цхьаъ ду, шолгӀа цу тӀехь Ӏеламчу нехан иджмаӀ ю, имам ШафиӀи, имам Малики, имам Ахьмади. Иштта сахьаби иджмаӀ ю цигахь, иштта табиӀи иджмаӀ ю цигахь. ХӀокху меттехь вайна хьаялош. Эцу кепара иштта имам Маликис, ШафиӀис а ламаз Ӏаддитинарг дог ца догӀуш, цо Ӏаддитина делахь, и керста вац бохург, иза цаьршинна тӀекхоьллина цӀе ю, и бакъ дац аьлла, хӀокху меттехь хӀокхо жайнехь хьабилгалдоккху. Цундела хьайн ламаз де деш воцчо. ХӀунда аьлча ламаз Ӏаддитинарг хуьлуш ву хьуна керста. Вай ала гӀерташ дац, нахана тӀаьхьа а уьдуш, хьо керста ву, хьо керста ву бохуш, нах дин чуьра арадохуш, вай хазахеташ дац. Вай муххале а боху, Ӏеламнехан сацам бу хьуна, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна, суннатехь боху хьуна, сахьабаш боху хьуна, табиӀинаш боху хьуна, иштта имамаш боху хьуна, ламаз Ӏаддитина керста ву, дог догӀуш Ӏаддитина хуьлийла цо, ца догӀуш Ӏаддитина хуьлийла цо, башхо йоцуш. Цундела хьайн тоба дай, шахӀадат даладой, хьайн Далла тӀе а верзий, хьайн ламаз де вай боху. Цул совнаха ламаз деш воцуш волу стегега зуда йогӀуьйтуш яц, цо урс хьакха йолу хӀума юуш яц, ламаз деш воцуш велла волу стаг лийчош вац, марчо хьарчош дац, дакъа ламаз деш дац, дӀавуллуш вац иза. Бусалбанех кешнашка оццул чӀогӀа ирча хьал ду цуьнан.